Nan dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Nohawng ning nga zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. CDF Lautu humhakmi hmunram chungah MDF le AA nih rallam an sial i kahdohnak a chuak. Chinram Thantlang peng Lautu hmunram chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcangmi CDF Lautu nih an humhakmi hmunram chungah Mara Defense Force MDF le Rakhine ralkap AA nih rallam an sial ruangah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Chin Brotherhood CB chungtel a simi MDF ralkap pawl cu AA bawmhnak in Chinram cozah CC chungtel a simi CDF Lautu humhakmi hmunram chungah a liamcia 2024 December thladongh lei in rallam an sial. 2025 January thla chungah CDF Lautu nih an humhaknak hmunram a simi Capo khua cu MDF le AA nih an luhhnawh hnu ah Zuangman khua tiang an lut i January 24 thawk in kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah CDF Lautu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia January 29 zongah CDF Lautu sakhan pakhat cu MDF le AA nih an luhhnawh i kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun CDF Lautu in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um tiah kan theih. CDF Lautu nih dohthlennak hriamtlai phu mah le mah kar ah kahdohnak, ramkhel buainak le thisen chuah kan duh lo ruangah Zuangman sakhan in hnulei kan piltak hna tiah CDF Lautu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. MDF le AA nih rallam an sial ruangah Zuangman khua le a kiangkap um khuate pali nak tlawm loin tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in ral an hrial i CDF Lautu nih a humhaknak hmunram chungah MDF le AA nih umhmun an khuar tiah theih a si. Chin hriamtlai phu mah le mah kar ah a chuakmi buainak vialte cu hriamnam tel loin ceihmainak he a phichuak kawl ding in Chinram cozah chairman Pu Zing Cung nih a luancia January ni 33 ah nawlnak a rak tuah nain MDF lei nih zul duh loin mah le mah kar ah pehzulh in hriamnam he rallam an sial tiah theih a si. CDF Zophei nih a voilinak modified training tlamtling tein an dih. Chinram Thantlang peng Zophei ram ah hrambunh in mah dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chinram cozah chungtel CDF Zophei nih a voilinak modified training cu tlamtling tein an dih kong Zophei Information Center nih February nili ah an thanh. A voilinak CDF Zophei ralkap modified training cu thlakhat chung an tuah i 2025 February nithum ni ah tlamtling tein an dih khawh. CDF Zophei hi Chinram chung CDF hriamtlai hna lakah rengh le fal i pek in ralkap phung le lam in aa hruaimi CDF ralkap zong an si tiah Zophei Information Center nih an thanhmi ah an langhter. Dothlennak caan kum li chungah CDF Zophei ralkap 16 an nunnak an liam. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February nikhat in 2025 February nikhat tiang kum li chungah Chinram Thantlang peng Zophei ram hrambuin CDF Zophei in ralkap 16 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. February nihnih ah online in tuahmi CDF Zophei caah tiin tangka kawlnak ah CDF Zophei Defense Secretary a simi Salai Benjamin nih a chim. CDF Zophei nih dohthlennak kan thawk ah in kan ralkap 16 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i a dang ralkap 60 leng nih an takpum cheu an pek. Raltuk timi cu teinak hmuh caan a um bantuk in sungh caan zong a um tawn. Mizapi nih tangka nan pek i kannih nih nunnak pakhat te lawng kan ngeihmi kan thap ve. Teinak kan hmuh lio caan nakin sunghnak kan ton lio caan ah thazaang pek kan herh deuh tiah CDF Zophei Defense Secretary a simi Salai Benjamin nih a chim. CDF Zophei cu Chinram Thantlang peng Zophei hmunram ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi an si i a liamcia 2021 April thla chungah dohthlennak hriamtlai phu dirh in Chinram cozah ralkap hna he a ṭangṭimi hriamtlai phu pakhat zong an si. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kumli chungah Chinram ah dohthlennak hriamtlai phu in ralkap 474 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah Institute of Chin Affairs ICA nih February nikhat ah an thanh. AA le MDF nih an thimmi khuabawi nih Mizoram ah aa dormi ralzaam hna cu kir dih ding in an hrocer hna. India Mizoram ramkulh Saiha pengkomh Khenkung khua le Lungpuk khua ah ralhrial in aa dormi Chinram Palawa peng Singowa khuakomh khuabawi nih kir ṭhan cang ding in an hrocer hna tiah theih a si. Cu ralhrial hna cu 2025 January ni 31 hlan ah kir dih ding in Rakhine ralkap AA le Mara Defense Force MDF pawl nih an thimmi khuakomh khuabawi nih theihternak ca a kuat hna tiah theih a si. Khuabawi nih kir ṭhan ding in thong a kan thanh i kir aa timmi zong an um i cheukhat tu cu an kir ngam rih hna lo. Palawa dirhmun an theih rih lo ruangah an kir ngam lonak a si. Cun vanral an ṭih ruang zongah a si tiah Saiha pengkomh i aa dormi Singowa khua ralzaam pakhat nih a chim. Palawa peng Singowa khuakomh in ralhrialmi hna cu Mizoram Saiha pengkomh Lungpuk khua ah chungkhar 145 le Khenkung khua ah chungkhar 78 tiin chungkhar 223 an um tiah Palawa Council Social Work and Relief nih an langhter. Singowa khuakomh khuabawi nih ca a kuatmi hna ahcun Saiha pengkomh ah ralzaam in aa dormi hna innlo cheukhat cu a rawk ngai cang i a rawk cangmi innlo cu nanmah tein nan ṭheh dih lai. Nanmah tein nan i ṭheh lo ahcun khuami nih an ṭheh lai tiah a telh chih. A liamcia 2024 milurelnak cazin ning ah Palawa peng Singowa khuakomh ah minung 2380 an um i AA le MDF nih ukhruainak an kalpi cuahmah tiah theih si. Malaysia ah Chinmi 20 leng tal in ramdangmi 100 hrawng tlaih an tong. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Kepong sang ah phungning loin a lutmi ramdangmi 100 hrawng tlaih an tong i cu chungah Chinmi 20 leng zong an i tel tiah theih si. February nili zinglei suimilam 2 hrawng ah Kuala Lumpur khuapi Kepong sang i umnak inn pawl ah Malaysia nawlngeitu pawl cu operasi an lut i phungning loin a lutmi ramdangmi 100 hrawng an tlaih hna tiah Alliance of Chin Refugee nih an thanh. Tlaih a tongmi hna lakah Myanmar rammi tam ngai zong an i tel i cu chungah Chinmi 20 leng an i tel. Atu bantuk in an tlaihmi hna cu Malaysia Lawaka zung ah an kalpi hna i chekhlatnak tuah ding in an hren hna tiah Alliance of Chin Refugee nih a chim. A luancia January thla chung zong ah khan Malaysia ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 400 hrawng an tlaih hna i cu chungah Chinmi zong tam ngai an i tel tiah Alliance of Chin Refugee phu sin in theih a si. KIA le TNLA kar buainak kongah ralhmai um commander hna i tonnak an ngei cang tiah KIA nih an chim. Chin ramkulh chaklei hmunram chungah Kachin ralkap KIA le Ṭaang ralkap TNLA kar i hmunram kong buainak he pehtlai in ralhmai um commander hna cu i tonnak an ngei cang i ceihmainak an ngeih khawh cang caah kaphnih kar buainak a um ti lo tiah KIA chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih a chim. Shan ramkulh chaklei Kukhain peng le Namphaka peng tal in hmunram cheukhat chungah January thla chungah khan Kachin ralkap KIA le Ṭaang ralkap TNLA kar ah hmunram kong he pehtlai in buainak a chuak i kaphnih kar ah meithal kahnak tiang cu a chuak hraw lo nain i sikvelhnak a chuak tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in KIA chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih cun TNLA le KIA kar ah a chuakmi buainak kong he pehtlai in tualchung ṭuanvo ngeitu hna he i tong in ceihmainak an ngei cang i buainak a um ti lo. An dai cang. Minsen thutnak tiang cu an tuah lo nain ralhmai um commander hna i tonnak an ngei i buainak a um ti lo nakhnga ralhmai i a ummi kaphnih ralkap pawl sinah theihternak tuah cio ding in an i chimchawn tiah a chim. Cucaah ṭaang ralkap TNLA chairman tal in ṭuanvo ngeitu hna nih tlangṭi phun hna mah le mah kar buainak vialte cu lamkhel ning in ceihmainak he a phichuah kawl i kan ralpi a simi sac ralhrang cu lungrual tein kan doh lai tiah an chim. Kachin ramkulh thonglaknak hrampi cheukhat zong nih a luancia January ni 31 ah khan Kachin ralkap KIA le Ṭaang ralkap TNLA ralkap commander hna cu i tonnak an ngei tiah an langhter ve. Kahdohnak ah an tlaihmi sac pakhat cu dohthlennak hriamtlai phu ralkap pakhat i upa a rak si. An tlaih hnu ah an i tong kho. Chin ramkulh chaklei Nauchu peng Ṭaungkham hmunram ah February nili zingka dohnak ah an tlaihmi sac ralhrang pakhat cu dohthlennak hriamtlai phu DPLA ralkap pakhat i a upa a si caah an i tong kho tiah theih a si. February nili zing ah Ṭaungkham hmunram i a ummi Miakpi Battalion 902 le Miakpi Battalion 406 in a chuakmi sac ralhrang pawl cu TNLA le DPLA ṭangṭi phu nih an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak i sac ralhrang panga an tlaih hna. An tlaihmi hna sac ralhrang panga lakah cun DPLA ralkap pakhat i a upa a rak i tel tiah theih a si. Sac ralhrang kan tlaihmi hna lakah DPLA ralkap pakhat i a chuahpi unau simi a upa pakhat zong a rak i tel ve. An unau in an i tong. A naupa nih a upa cu a thlopbul. A hliamhma a fak tuk lo. A upa nih a ei duhmi tirawl cu a naupa nih a pek. An i pehtlaih khawh ti lonak caan a sau ngai cang tiah Danu People Liberation Army, DPLA ralkap pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. DPLA ralkap pakhat i a upa simi sac ralhrang pakhat cu a apmi si loin kahdohnak ah an tlaihmi a si. Sac ralhrang ah a luhnak caan a sau ngai cang i sergeant rank a phan cangmi zong a si. Tlangkham hmunram ahcun kahdohnak pehzulh in a fak tiah theih a si. Hramhram in ralkap tlak ding ruangah mino an zaam hna nain anmah aiawh ah chungkhar khat ah minung pakhat sac nih an tlaih hna. Yangon ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Bago ramṭhen le Ayeyarwady ramṭhen chungah sac ralhrang nih hramhram in mino an luhhnawh hna i ralkap tlak ding ah min cazin aa telmi mino an zaam ahcun anmah aiawh ah an chungkhar ah minung pakhat paoh an tlaih hna kong tualchung mi nih an chim. February nikhat zan suimilam 8 tluk ah Bago ramṭhen Oṭuan peng Khiansu khua ah khuasami Kawze cu sac ralhrang nih ralkap tlak ding ah a inn ah an luhhnawh i a rak zaam ruangah amah aiawh ah a upa an tlaih tiah tualchung mi nih an chim. February nihnih zan zongah Yangon ramṭhen Hlaingtaya peng number 9 sang ah khuasami Sammet Thiam Ko Caw Caw kum 28 zong sac ralhrang nih a inn ah an luhhnawh i ralkap tlak ding ah hramhram in an tlaih. Amah he sammehnak dawr a tuahṭimi a hawile zong an zaam dih tiah tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in February nihnih le nithum zan zongah Ayeyarwady ramṭhen Hintaṭah peng Talotho khuapi number 2 sang le number 3 sang ah sangbawi pawl le sac ralhrang kuttang palik pawl nih mino paruk cu an inn ah an luhhnawh hna i ralkap tlak ding ah hramhram in an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Cu pinah Mandalay le Yangon ramṭhen chungah mino an tlau ngai i chungkhar hna nih sac ralhrang le an kuttang palik pawl sinah report an tuah lengmang nain zeihmanh an buaipi duh hna lo kong le a tlaumi mino a tam deuh cu kum 14 in kum 17 kar mino deuh an si kong chungkhar he naihniam in a ummi nih Khatit Media ah an chim. Kambalu peng ah humhimnak la ding in a chuakmi sac an kah hna i pali an thi. Meithal zun nga an lak. Sagaing ramṭhen Kambalu peng Chinmi Cing Kabo khua lampi ah humhimnak la ding in a chuakmi sac ralhrang pawl an kah hna caah minung pali an thi i meithal zun nga zong an lak chih kong Kambalu pengkomh battalion pali nih an thanh. February ni thum zinglei suimilam 8 tluk ah Kambalu peng Chinmi Cing khua i a ummi Pyusawṭhi sakhan in humhimnak la ding ah motorcycle pali in Chinmi Cing Kabo khua lampi ah a chuakmi sac ralhrang le Pyusawṭhi front minung pariat cu tualchung hriamtlai phu hna nih Niangpiseih khua chaklei hmun an phak ah an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pali an thi i G3 meithal zun thum, carbine meithal zun hnih le hriamthil dang zeimawzat zong tualchung hriamtlai phu nih an lak chih tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Kanbalu pengkomh battalion pali le Pakapha ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si. Sac ralhrang nih an humhakmi lampi a si i harsatnak tampi lakah ṭangṭi phu hna nih kan kahdoh hna hi a si tiah Kanbalu pengkomh battalion pali nih an thanhmi ah an langhter chih. Pakhoku peng ah hramhram in sac ah luhter a tongmi minung pakhat cu meithal zun hnih he mizapi sinah aa fonh. Magway ramṭhen Pakhoku peng hrambunh Khamaya 252 battalion ah hramhram in sac ralhrang ah luhter a tongmi minung pakhat cu meithal zun hnih he mizapi sinah aa fonh kong Burma Revolution Ranger hriamtlai phu nih February ni thum ah an thanh. A luancia January ni 30 zan ah Pakhoku peng hrambunh Division 101 tang i a ummi Khalaya 252 battalion ah hramhram in sac ralhrang ah luhter a tongmi Wun San Htwe cu a zaam i Burma Revolution Ranger hriamtlai phu sin ah aa fonh tiah theih si. Mizapi sin i aa fonhmi sac ralhrang Ku Sang Wun Htwe nih MA1 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, kuanbawm pakhat le faipuai faisik kuanfang 120 zong aa put chih caah Burma Revolution Ranger hriamtlai phu nih sing 100 le Redmi Note 30 Pro phone pakhat laksawng an pek tiah theih si. Sac ralhrang chungtel vialte nih hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang tangah um loin Burma Revolution Ranger hriamtlai phu sin ah siseh, nan umnak hmun he aa naih biknak dohthlennak hriamtlai phu hna sinah siseh, pehtlaihnak tuah in mizapi sinah i fonh cio ding in kan in nawl hna tiah Burma Revolution Ranger hriamtlai phu nih an thanhmi ah an langhter chih. TNLA humhakmi hmunram i January thla chung bomb thlaknak in tualchung mi 33 an nunnak a liam, minung 26 hliam an tuar. Falam State Liberation Front PSLF TNLA nih an humhakmi hmunram chungah sac ralhrang nih January thla chung i bomb an thlakmi ruangah tualchung mi 33 an nunnak a liam i minung 26 nih hliamhma an tuar kong PSLF TNLA nih February ni thum ah an thanh. A luancia January ni riat ah sac ralhrang nih kaphnih kar kahdohnak a um lo nain Mogo khuapi nichuahlei hmun ah cunglei in bomb 20 hrawng an thlak i khuasaknak inn panga, phungki sianginn pakhat le mawṭaw pakhat a rawk tiah theih a si. Cu pinah January 21 le 22 zong ah sac ralhrang nih Nangchu peng ah raltuknak vanlawng in bomb lung pali an thlak ruangah pa panga le nu pali tiin minung pakua an nunnak a liam i nu pathum nih hliamhma an tuar. Cu pinah khuasaknak inn pakua le phungki sianginn pakhat zong a rawk tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Chokme peng zong ah sac ralhrang nih January 25 ah khan raltuknak vanlawng in bomb lung pali an thlak i pa pahnih le nu pahnih tiin minung pali an nunnak a liam. A dang panga le nu 18 tiin minung 23 nih hliamhma an tuar i khuasaknak inn 12 zong a rawk tiah theih a si. Sac ralhrang nih Ṭaung ramkulh chungah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain tualchung mi hna cungah timhciammam tein cunglei kahdohnak an tuah tiah PSLF TNLA nih an thanhmi ah an langhter chih. Kanbalu peng ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pathum nunnak a liam. Tabaihmo khua zong an khang i inn 30 leng a ciam. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng chung i a ummi khuate paruk ah sac ralhrang nih drone in bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak a liam kong le Tabaihmo khua zong sac ralhrang nih an khangh kong Kanbalu pengkomh battalion pali in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni thum zing suimilam 10 tluk ah Kanbalu peng um Ngayane khua, Phalanchain khua, Tayakang khua, Yingakong khua, Latthokong khua le Peji khua ah sac ralhrang nih pehzulh in drone in bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralhrang bomb thlakmi ruangah Ngayane khua ah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Inn zuat saṭil caw pahnih zong a thi tiah theihchih a si. Cu bantuk ṭhiam in Cikong khua in rallam sial ah a chuakmi sac ralhrang pakul hrawng nih Tabeihmo khua an khangh i khuasaknak inn 37 a ciam dih. Tualchung mi hna cu hmunhimnak kawl in an zaam hna tiah theih a si. Gua peng ah bomb puahkehnak in kum nga ngakchia pahnih tel in tualchungmi pathum nunnak an liam. Rakhine ramkulh Gua peng Taincu khua ah February ni thum ah khan kahdohnak lio i an rak kaltakmi bomb pakhat a puak i kum nga ngakchia pahnih tel in tualchungmi pathum an nunnak an liam. A dang pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar kong bawmchantu phu hna nih an chim. A bawmchantu hna chungin minung pakhat nih cun ngakchia pawl nih a puak rih lomi bomb an char i an deh lio ah a puah hi a si. An charmi bomb cu vawlei ah an den i a puak. Ngakchia pahnih le upa pakhat tiin minung pathum an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar. Ngakchia pawl nih bomb an deh hi upa nih an thei rua lo tiah a chim. Gua peng ah AA le sac ralhrang kar ah kahdohnak a rak fak ngai i a dang bomb a tang rihmi zong a um kho. Gua peng cu AA nih an lak cang i bomb thiamfalnak le thil a herhmi tete zong theihternak an tuah cuahmah hna lio a si tiah tualchungmi nih an chim. Rakhine ramkulh chungah peng 17 a um i cu chungah peng 14 cu AA nih an lak khawh cang nain mah ralṭi ruangah ralzaam singa leng chungin a tam deuh cu an umnak hmun ah an kir ngam rih hna lo tiah tualchungmi bawmchantu hna nih an Ephu peng ah sac nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pathum cu mizapi sin ah an i fonh. Tanintari ramṭhen Yephu peng Kampong hmunram i a ummi Yephu peng hrambun Khalaya 273 Battalion in sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pathum cu hriamnam loin mizapi sin ah an i fonh kong dohthlennak hriamtlai phu Air Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih February nili ah a chim. A liamcia 2024 November ni 12 ah Yephu peng Kampong hmunram i a ummi Yephu peng hrambun Khalaya 273 Battalion in sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pathum cu hriamnam loin dohthlennak hriamtlai phu Air Defense Force sin ah an i fonh. A voikhatnak training dihmi an si i an khua zong aa lo cio lo. Air Defense Force nih minung pakhat ah 50 cio kan bawmh hna tiah Air Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.